E desaroyo aki ta preokupante, mirando tambe ku e por krea un presedente di ku Den Haag pa goberná Aruba, mirando ku nos a hasi uso di nos derecho pa amendá un lei, i esaki ta djis e promé momento ku nos a wak ku esaki ta bai den su efekto, pa loke ta e palabrashon ku tin entre gobièrnunan, pero te ora yega parlamento einan ta unda e palabrashon ta stòp. Tin diferente puntonan di landspakket ku tin prioridat, entre otro bijvoorbeeld un BTW ku mester pasa 1 januari 2023, en de Hulanda tin echt met een uitroepteken den landspakket. Kon minister-president ta wak e presidente aki, mirando ku nos ta papiando di landsaangelegenheden, dus echt kosnan ku ta toka nos pais, pero asina mes for di Hulanda nan kier tin nan dede riba tur kos ku ta trata nos finansa, nos ekonomia, nos enseñansa, nos kuido médiko. Kiko nos por spera di desaroyonan pa loke ta esaki? I manera minister-president a bisa, di parti di RAIZ, nos a aprobá un presupuesto ku tin e 5% den dje. Dus nos ta asumí ku esaki tambe ta paga tambe den yüli. Pero esei tambe por tin su konsekuensia mirando ku e tenshon ku ta trese entre Hulanda ku Aruba. Kiko minister-president ta premira ku por sali for di esaki si toch paga e 5%, mirando ku a menshoná ora ku e aanwijzing ta relatá na CAFT i nan adviezen i kon nan ta wak e situashon, pero nan no a menshoná LNT den esaki of ku a desviá di e lei ku awor a proponé. Mi no por sinta aki den parlamento i firma un brevet van onvermogen. Ni ku esei ta bin di Hulanda. E trabou ta enserá ku bo tin bo tools nan, bo tin bo derechonan. Paso na fin di dia bo mester usa esakinan pa representá e bos di pueblo.